says in Psalm 96 verse 3, "Tell all the nations how wonderful He is. Tell people everywhere about the amazing things He does." We praise You, Lord, because we know that You are wonderful, and we know, Lord, that You are alive. Amen. Let's praise God. Is alive. Death has lost its victory, and the grave has been denied. Jesus lives forever. He's alive. He's alive. He's the Alpha and Omega. The first and last is He. The curse of sin is broken, we have perfect liberty. The Lamb of God has risen, He's alive, He's alive. Hallelujah, Jesus is alive. Death has lost its victory, and the grave has been denied. Jesus lives forever. Jesus lives forever. He's alive. He's alive. He's the Alpha and Omega. The first and last is He. The curse of sin is broken, and we have perfect liberty. The Lamb of God has risen. He's alive. He's alive. Hallelujah. Jesus is alive. Hallelujah. Jesus is alive. Hallelujah. Jesus is alive. Let's give a clap offering. Yes, Lord. Indeed, You are alive, O Lord, and we worship You because we know, Lord, that You are there, O Lord. Commission our soul, Lord. We worship You. You bled with one desire, in all to bring You life to a shattered humanity. Death now overcome, forgiving all and one. You redeemed all humanity. Abandoned all to be, Your voice, Your hands, Your feet. My life a living sacrifice. Spirit, empower me to set the captives free. My life is an offering. With all our lives we now stand, declaring loud that Jesus is God who saves. Commission my soul with the fire uncontrollable for this great cause, to save the lost. Open my eyes to the reason I'm alive, oh Lord, I'm ready now. I'll follow You, follow You now. You bled with one desire, and all to bring You life
to a shattered humanity. Death now overcome, forgiving all and one, you redeemed all humanity. With all our lives we now stand, declaring loud that Jesus is God who saves. Commission my soul. Commission my soul with the fire, uncontrollable for this great cause, to save the lost. Open my eyes to the reason I'm alive, oh Lord, I'm ready now. I'll follow you. Commission my soul with the fire, uncontrollable for this great cause, to save the lost. Open my eyes to the reason I'm alive, oh Lord, I'm ready now. I'll follow you. Yes, Lord, follow you now. Open the heavens wide. Open the heavens wide. Open the heavens wide. Open the heavens wide. Pour out your Spirit on us. Open the heavens wide, Lord. Open the heavens wide. Open the heavens wide. Open the heavens wide. Pour out your Spirit on us. Commission my soul with the fire, uncontrollable for this great cause, to save the lost. Open my eyes to the reason I'm alive, oh Lord, I'm ready now. I'll follow you. That is our desire, O God, that you would pour out your Holy Spirit upon us, O Lord. Enable us and empower us, O God, so that we are not content, O God, of just being mere followers of your word, but doers, O God, as you have commissioned us. Today, Lord, we ask that you would continually search our hearts and minds, O God. Help us, Lord, not to look on our own weaknesses, but God, on what you can do through our lives. Help us, Lord, not to concentrate on the things that we cannot do, but on your strength, O God. That is our prayer for tonight. Lord, tulungan na kami nga iti amin nga raramidan mi, nang nangruna iti panagbiag mi, kitahan lang nga para iti bagbagi mi. No di katapno kasta, iti sasaom, nang nangruna iti panakaisalakan nga nasapulan mi ken ka, ket iso iti mairik waragawag mi, iti tumunggal may nga mamumi o Apo Dios. Sika ti agtuloy kani, nga mangidalan kan mangiturong kada kami, iti kapanunutan mi iti panagsasaom mi tapno Apo Dios. Sika iti kanayon nga maitantanok, sika iti kanayon o Apo Dios nga makita da iti panagbiag mi. Tulungan da kami, gaputan no dakda kami, hanmi nga maaramidan da itoy. And so we pray that you would continually
pour out your Spirit in us. Refill us, O God. Empower us and enable us, Lord, that your name be glorified and be magnified even in our midst tonight. And this is our prayer in Jesus' name. Amen. Madayaw ti Apo, na inbang rabiti tungkal maysa, kan kadati amin nga agdudungog, kan makibingbingay iti panaka palagip iti sinmata o mission ni Jesus Christ iti nadumodumang lugar. Ket tatan, panunuton tayo man, dahil may papanti, pursuing the mission of the Lord Jesus Christ. Dahil panakaibanag iti ayab ni Jesus Christ iti iglesia na, nga ibanag datay na irugina, nga trabaho na iti rabaw ti daga, nga sanpay nga nilipas. Malagip tayo iti napalabas nga prayer meeting ng salitaan tayo nga iti resulta, iti ingangato ni Jesus Christ nga nagsubli, iyay ayan ni Amana kat adda iti makanawan ni Amana. May kadwa, ket inbound na ti Espiritu Santo, tapno mapabilag amin nga anak na, nga mangituloy iti trabaho nga nerugina, ken iti panakaipaima ti mission na, iti church. Awan na duma nga mangitrabaho, nuhaan nga iti iglesia nga binuangay na. Ket kadagitoy, awisin kayo iti Matthew chapter 28, iti 19 ken 20. Ure pa iti Mark chapter 16, iti verses 15 to 16. Ket ditoy nga pindua nga naibalikas iti may papan iti bilin ni Jesus kadagiti amin nga sinmurot kinkwana ken pasurot na kanday ti sumurot pay kinkwana nga iba nagda dati nga mission ket anya ti panakaibaga nato ken masarak tayo nga mission na datoy na ibaga na. Go then to all peoples everywhere and make them my disciples. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teach them to obey everything I have commanded you. And I will be with you always until the end of the age. Kaya daytoy kunan nga go sa rinno ngay papanan, dagiti amin nga namati, ken dagiti mamati pay. Mapanda iti ayan ti amin nga ayan ti tao. Ket pagbalinen da ida nga pasurot ni Jesus Christ. Isuda jay iti vision na. Ti vision no sirmata, adati sampul tayo ditoy. We are a multi-cultural congregation making Christ-like disciples in our community. Daytoy nga datay naglalaok nga tattao nga insalakan ni Apo Dios nga mangidadaulo ti nga Kristiyano nga agbal nga pasurot ni Jesus. Iti ayan tayo in matidugan niya. Ngam dayay makitkita tayo nga agbalin nga pasurot ni Jesus dagiti umili nga naipastan tayo. Di iti makikita ni Jesus Christ ito Makikita na nga tilubong kat agbaling nga pasurot na. That is vision. Sirmata. Makikita nuray awan pa yung napasamak. Makikita na. Kat ti mission mat. Makabilan ti to make. To. So nga kuna natin nga go and make. Mapan kayo pagbalinan nyo ida. Ket nga rod, ti mission na nga mapantap no pagbalinan tayo, dadi tao nga in the field, iti influensya tayo nga pasurot ni Jesus, isuday ta iti purpose tayo, ano purpose, ano panggap ni Apo Diyos, iti nang ayaban na nakaisalakanan tayo. So, kahit kung nga buluro din na isa ti popular ng author nga, purpose-driven life.
Anya nga tatipanggap nga apay sakat insalakan na. Anya nga tatipanggap ni Apo Isus nga so kisuka na kat amin ko mga tao kat agbalda nga pasurot na. Umuna, ket tapno maisalakan manipod tikin na nagbasol. Ken tapno na isalakan da, mapandamot ipakaamu dayday pan nakaisalakan iti daduma. Iti mission. So, pursuing the mission of the Lord Jesus Christ, the purpose of our life. Dito'y nga sinmatang nga rod, kada tayo ti mission tayo to make Christ-like disciples. To make, to go, and to make, o to idalan, nga agbaling nga pasurot ni Jesus dagiti amin nga tao. Ket ni Jesus, inkuyog na dagiti pasurot na nga insuruan. Ti kasta nga agidalan ti kararwa nga sumurot kinkwana unog baling nga Kristiyano. Dito'y mawag nga teacher isuna nga midinakuyog na nga kastoy ti aramidin nyo. Di aramidin na buy-buyaan da. Di aramidin na no sagirin na pasagid na kadakwada. No mabagkat, pabagkat na kadakwada. Dito'y makuna tayo nga on the job training. Nga dayay aktual nga mapaspasamak kat isruan na nga kastoy ti mapasamak. Kat amin kada tayo nga anak ni Apo Dios, dayay iti naibilin nga ramidin tayo habang awan ni Jesus Christ dito'y. Dito'y nga rod ti focus ti prayer tayo that I am suggesting nga tata ket intay mai sintro dagiti prayer tayo, kada tayong ngaramatan na. Kada gito'y nga tiyempo, no man pa'y malimlimitaduan iti panaggaraw tayo nga anak ni Apo Dios, gapo iti daytoy pandemic, adda dagiti churches, nga iti gapo ti gagar, ngayon pa iti Apo kadakwada ti panakaibanag ti mission ni Jesus Christ at dalata datay strategy nga aramidin da. Ket they gather during the middle of the night, duma sa gabasit nga agkararag day kakararag nga iso ti way nga mai dalan komanda giti mabal nga ma-influensyan. Ada ti amamok, ada dito karuba tayo. Ket uray madamata tati ko in Facebook na de simbaan nga mararamid nga adda dagiti namati nga naidalan nga pasurot ni Jesus Christ nga awan ti paggimungan da kat masapol da ti church building. Iyay buntok, iyay mountain trail, iyay abatan, makitkita da kat dayay ti makitkita nga mapanak iyay church da as example. Ada ti kasta nga nakapalkat iyay nga vision da. Ada pa iti strategy na nga ada iti lubid nga na itudo-tudo, ijay luglugar nga strategy da nga daytoy malpas daytoy nga bulan nadanon tayo daytoy. May kadwa nga bulan madanon tayo daytoy. Babuan ti panakabalin ti Apo. So nga ada ti sinmata, ada ti strategy da uno pamuspusan nga idaldalan ti Apo kadakwada tapno maitong pal no mano ti kalat o no golda nga may itong vision. I suggest ka dito ti prayer tayo. I was privileged a while back nga nang kandak uno ng officiate iti funeral ijay Bantay, ijay Mount Yangbo. Ket adda dagiti naurnong nga naduma-duma nga papastor nga kakadwa nga workers nga hangko nga nasipsiputan kat adagan ti simbahan dita ayan ti rangtay dita adagan ti simbahan ijay ayan ti dakkel nga building ijay adagayam ti grupo ti namati ti simbahan kat grupo ti namati gaputa adda kadakwada dayay nga awit nga maibanag ti sinmata ni Jesus Christ nga agbalin ko mga pasurot ni Jesus Christ dagitoy da nga tattao. Ket in mighty karit kanyak nga sige man ituroy tayo nga ikararagmat. Number 1, ikararag tayo nga amin ko mga Kristiyano to understand and receive the Great Commission
amin kumanga namati nga kada tayo, mangrugi kanyak, mangrugi kada tayo, awatan tayo tayo bilin nga para kanyak, para kada tayo datoy. To go and make disciples. Dita ti makunangan ang daklan nga bilin. Dita Matthew chapter 28, 19 to 20 nga, go ay, kunana, intud ti apo, ti turay kanyak, kat ibagak kada kayo nga, mapan kayo iti amin nga ayan ti lugar nga ayan ti tao pagbalin ninyo da nga adalak. Kalpasan nga nagbalin da nga adalak, di diay indalan nyo nga nagbalin nga adalak, isuruan nyo ida nga agtulnog kada iti naibilin kada kayo. So, making disciples kat isuruan ida. Kat panpanunutak reflecting on myself as one. Ikan amin nga membro nga so far nga naidalan ka ni Apo Diyos kita anya nga iti maaramidan da nga mangibanag iti daytoy bilin nga naggapu sa diay langit nga amin nga Kristiyano kat nabilin hangan napipilit na kabilinan na all or every believer kat panpanuton tayong han nga maamin kat agpapadamot nga managsao nga manangasaba nga kasalan ni Pedro adamot gayam di managbabayin nga James Indian nga handa pa'y makaya iti mangisaw isuda gayam di writer may sakat ni James nga kabsat ni Jesus kay kat isot nang isurat ti James nga reto isot ti wagas na nga nangiwaragawag iti sasaw kat ni James kat bagbagaana iti kastada kat ti Kristiyano nga agbiag nga kas Kristiyano. So that is his way hanga direct nga in share na ti word kat naisalakan kakari no bilbilang umay ni Jesus Christ among nga ijay langit papanam hanga isunay di kas jay adamod nakin gatad nakin biyang iti kasta ngem naduma-duma nga biyang ngem ijay adati gagar nga ipapait Espiritu Santo nga marami da. So the prayer time masa pray for every believer under your influence. I pray for myself. Kung tayo nga, siya nga tati nakaibili na nadata nga to go and make disciples. When? Kasano nga mapanak? Anakmat nga manangasaba. Nga madati mararamidam nga either as a frontliner to support somebody or to share the word of God directly or no to encourage the gijay nga masapol ti encouragement, adote biyang na dito ikakabsat. So, pray for everyone to understand and receive the Great Commission that it is for me. I am a part of the church and the church is commissioned. May kadwa, may kararagan tayo for every believer to understand the mission of Jesus Christ of making Christ like disciples is handed to the church. Na ipaima kada tayo. Kaslangan dat tayo lang at church. Ngam actually, di amin nga na duma-duma nga nagan iti grupo ti inmawat kan Jesus Christ manubot may salakan dakat church. Actually, the people are the church. Iti building kat church building nga pagyanan iti church. So, daytoy tamaawatan kumag iti tunggal maysa nga iti church gayam. Iso tinakin nakaipaima na ti mission ni Jesus Christ of going and making. Kat if really reflect tayo, every lesson we reflect on ourselves, nakikita tayo, bagbagi tayo, anya ti mararami na Apo Jesus, anya ti kabalak nga marami na Apo Jesus, di ipalpalagip kong nga, kanakanayin na training me, iti evangelism kong discipleship di mountain area, kat adati may nga lakay nga, haan nga ng eskwela, hanamot mangi bingay iti salvation. Kat kuna nga kasla nga mariribukan, uri mga kasabak pa lang, ijay, aluling ijay, idi. Kuna nga, Pastor, ay sino'y amagak pa ikat, adiakat na eskwela, nakamoy mang kaliha. Kuna kat, ani ayater, kasanungan na kamay katoy. Siya lang ti pang-indadrive ijay, mang-indadrive ijay, lugak nga rugan ta, mapandag ijay da nga, nalaing nga agsaw ka nagkanta. Ay kat isumod data ti mission nga tatiapugin ka. Siyang na-drive na di lugan ng lugak-lugak, oray naman nagtuwi jay kalsada, awang pimantinak aksidente, awang pimantinak tuktukol nga,
Ngam di jay, agyaman kanya po dos, He has a part. He is a part of the church. So whatever you are doing, anyaman mararaminan tayo, as we pray, iti more pa nga mararaminan, iti nga banag, agparparticipate tayon. At nayunan tayo iti apo, iti frontliner, iti panakaibingan ti salvation. May katlo dito, praying for the baptism and or refilling the Holy Spirit itunggal Kristiyano. Tada ito adu dagiti nadlaw ko, kas iti kapadpadasak ti past 27 years, nga ay inpakat ko ti amin nga kabagalak, laing, anos, gagat, puyat. Mapay nga magay, may isalakan mo't ay, wadabon may isalakan, itultuluyan, kumaan da pay laeng. Madik, sana kayo mga pastor, nayabanak nga kastoy. Only to find out, idiingga na nga awanan, surrenderan. Kat dinumtung da tayo chimpo. May papan iti total surrender kan giving up. Nga apo trabahom da ito And in may iti chimpo, ti panagtrabaho, ti apo nga naidumduma kanyak. Kaya't mauawata ka dito mangmangag kung ang testimonyo so gayam da diti baptism in filling with the Holy Spirit. Kat ti maawata kat sanaya nga edi nagkristyano ka in may the Holy Spirit kanya kat nabaptize. Sana kun? Idi basbasaan tayo datay Acts chapter 19, 1-6 nga may papanti, 12 nga lalaki nga Kristiyano nga napanda Peter ijay kat kunada nga inawat yu kaditi Espiritu Santo idi namati kayo kunada kat namati da nabunyagan da dijay ta disipulo ni Juan Bautista ngem kunada nga saan pay kat inpatay dati ima dakat dajay na baptizan kan napno dati Holy Spirit nanipod ijay in may dinedumduma nga sinal kadakwada nga nagsauda ti handa nga sao dajay ti hanga mawaten ti daduma no ti panunot kat agturkuri lang ti panunot da nagsauda ti tangas nga kuna ng kalpasana in may ti gagat kadakwada nga nagdayaw ka ni Apo so muna nagdayaw da ka ni Apo Dios kenlin maing dagin magat da in may ti gagar kadakwada nga napandamot in pakaawat datay napadasan da ket lagi pun tayo nga hanga di adal dagitoy da kita ante ti Acts 4:13-12 ket gagangay nga hanga di adal dagitoy da nga disipulos hanga mamin ngem in mighty umapaapoy nga panag-testimonyo, panagkanta, panag-istorya, may papanti, panakaisalakan, panakapaimbag, iti may papanti pag-arian ni Apo Diyos. Kat kakabsat, the same Holy Spirit is working today. Nga aduda iti ag-asyom nga gaputa nag-aral da. Nabayag da. Kat napnuak ti Holy Spirit. Nga kita ang tibiyag, aduda iti sinyal iti burdamnis and kan nadu mga hanga nagnante iti paras kakasta. Ngam iyaman tayo kani Apo Diyos, saan nga plano na? Plano na nga pagbaligyan ti iglesia na baban iti daytoy nga panakapno ti Espiritu Santo mabaptizan ti mamaminsan. Ngam kumakapoy mo't o may ti problema o may ti dadagsel, kumapoy. So nga masapol ti feeling, refilling. So nga once baptism, ngam dede panakapno, it could be repeatedly done nga kasapulan. Lalo ti prayer tayo. When we pray, madlaw mo ti bagim nga in may dagiti dadu mga banbanag nga makapadagsen ket nga ni kay give up amum nga kasapulan daytoy da. Kunana pay awatan yun to ti panakabalin umay kada kayo ti panakabalin ti Espiritu Santo. So di panakabalin anya nga panakabalin hanga tapno abak daduma no di tapno maistorya tay mapagtakderan tayo ti inawat tayo nga ni Jesus kasi nagtakderan na. Ni Hesus Kristo nga mismo tinang kuna nga napnuak ti Espiritu Santo ket siak tinabilin nga mangipakawat iti panakaisalakan, panakapaimbag, panakalukat dagiti panpanunot ken matmata dagiti nabulsek physically ken spiritually. So Jesus Christ nga mismo ket napno ti Holy Spirit.
sakbay ti panang rugina, iti ministry na, kat dayta, ti intarigagay na kadeti papasorot na. That is in Luke chapter 4, 18 to 19. The Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to proclaim good news to the poor, to proclaim liberty to the captive. Pinununak iti Espiritu Santo tapno mawayawayan kumadag iti balod kan makakita kumadag iti hangan makakita. Well, daytoy iti panakaiba ng ti mission ti church nga in-demonstrate na. So that is the next prayer I am to say. Nga praying for every believer, including myself, including yourself, praying that we understand the ministries of God. Nga ti ministry ni Apo Dios, ministry ni Apo Dios nga naipay makadatayo, muna nga nakaisalakan tayo, tapno padayawan tayo, tinangaramid tibiyag tayo, ng isalakan kada tayo. Ministry to God. Ministry to God. Mabuhanti pa ng daydayaw. Ulitin tayo, 24 times, iti Exodus. Ngayon baga-baga, ni Apo Dios, babuhanting iwat ni Moses nga mangwaya-waya ko kuyugtin mamaywayaan nga anak na tapno, release my people so they may worship me. Palubusam nga rumor natin anak ko kuna ni Apo Dios iti ari Faraon. Nga babunting iwat ni Moses tapno umaydak daydayawan. Ken umaydak i-offeran ti offering nga pang daydayaw. Ket uray pa iti baro nga tulag iti John chapter 4, 23, 24, dagiti agdaydayaw kanyak. Naragsak na ngay daydayaw, ti Espiritu kan kinapudno. Ti Spirit nga talaga sumurot kat maaramit ti mang parisakin ko nagaputa. Ti Espiritu nga nangidalan ng tunggal ti Espiritu tayo, kat dayta iti panggap natin. May kadwa, ministry tayo ti tunggal maysa. Ministry to the body of Christ. Nga daytoy nga aramirin tayo nga mang pabilag ka tinalpasan nga namati na duma-duma. Yaman to ti Diyos tayo adut na duma-duma nga mararamin camps kas kada prayer meeting kas kada fellowship kas kada amin kat ada fellowship nadta. But this is edifying, comforting, strengthening. Mang liwliwa, mang pabilag ken mangisuro kaday tinamati, tiwagas nga mamati, uno saan nagserbi. May katlo, ministry to the world. Nga daytoy iti nakaibilinan iti sinmata ni Apo Jesus to make disciples for Christ. Kat dati maawatan to'y karakarate yung Apo, salamat ada ka nga pagdadayawan. Apo, tulungan dak nga agtuloy nga tumulong ka rin nalpas nga namatin ta, dati nakita ka nakapoy, dagiti di whatever nga may papaniti pagsayaatan, pagpigsaan, dagiti nalpas nga namati. Ken may katlo, Apo, anya nga tati kastak no may dalang ko uray mimruti familyak panpay nga namahat, nga hanpay nga namati, mawawaran nakti anos, adu day kakasta nga parikot. Ket maudi may kalima dito nga suggested prayer tayo tata. Praying for all instructors of the Bible in Bible school, seminaries, trainers, iti disciplers uno da tinalpas nga disciple ket maisuron da kumang mga ramit ti napadasan da. Professors nga mga surusuro ti pagdakkelan ken waya nga mangidalan ken nakababay nga ibaga. Panakaisalakan ta duma kadakwada. Ado ti papasto nga nang dengegak nga naupayak mo't ije nga professor, seminary pay ayan na. Ha, karadag ti man ti panakaisalakan. Kaslahan na kamamati. Secondly, iti panakapno, iti Espiritu Santo, tapno haangag rilay lang ti knowledge, kat mapno ti utak ti tao, iti knowledge, kan aming nga history, aming nga paspasamak, ngam damagam,
manungat at naidalan nga kararwa. Handa pa'y amo, daduman na labit. Adaday tinabay nga namati nga handa pa'y makakararag. So, praying for all leaders, I am praying for myself, Lord, kumakapoy mo't iti bagik. So, ikararagan tayo bagi tayo, tada tayo dati leaders. Ure pa iti smaller group. So, bumarbara pa kuma, lumalang da pa kuma, dati instructors tayo, dati presidents, dati leaders tayo, dati churches tayo. Nga, mabaan ti panakapno ti Espiritu Santo. Ta man madlaw ko ta dati daddo mga on fire kas maragsakan tayo kadagiti da may papanti mission. I was able to ask one of our general superintendents kas anungay nga rod manungay ti kahit kung damagan ti modeling. Tas simple na ba nga teachers da ita da leaders pa ita manungay ti ma-quantify mabilang kararwa nga ayan ti na yan anak babaan ti panindalan ti apo king ka nga nagserbiyan. Kaungat kanyak. Kagabor iya sa unang ako kat yak amuno na nasair but I am asking the Lord apo bendisyon am dagito dati tap pinakal kat dakdakul ti influensyada nga makatulong rather than agpatingga ijay knowledge kat yes, as far as education, that's part nga talaga, but more so, modeling. Nagtiraman, kakabsat ulit man ito suggested prayer. Prayer for every believer nga maawatan kumakan, awatan tayo, diday bilin ni Jesus, nga da tayo, diday naka-addressa na, kaya't ikan na tayo ti kabaalan, nga mangibanag ka dito yung agtultuloy. Nerugi, agtultuloy kuma. May kadwa. Prayer, iti understanding, iti mission ni Hesus Kristo nga naipaima ti church saan nga nadumat na kapaimaan na di nag-adal laon o di kat iti aming nga members ti church kat iso da ti recipient kadagitoy. May katlo, kararag tayo ti panakabaptize ti hanga na baptizan, panaka-refill, panakapnumanen, dagiti mapupay nga adipon ti Apo, kan anak ni Apo Dios tapno anyaman nga pasat iti panakaibanag iti mission na sigagagarlata nga mga ramin ay nga nang amayin Jesus Christ ng mga yam. Tara ito sa lusod nga, did you receive the Holy Spirit since you believe? Kahit nangasaon, adutin na matipay. Of course, hindi nga na sa lusod na ito, idihan nga binmawapay ti Holy Spirit. Ng tataw rin ti Holy Spirit, at dadagiti feel, or rather, indwelt, tinaungan, nga isuda pa lang agkonkontrol. Hanga ti Holy Spirit timang kontrol. So this is our prayer for every believer. Even kada tayo nga dawatan tayo ta, no adaramirin tayo, Apo, adadapay ko ma. And fourthly, prayer for understanding. Iti ministry tayo kani Apo Dios, ministry tayo ti bagini Jesus Christ, uno ti aming nga namati, kan ministry tayo ti saan nga namati. Tada ito'y saan nga isinto ti may masati, aramirin tayo. Kung maudi, panay kararag ka dati, mangiti train ka dati, matrain. Dagiti mga isulsuro. Dagiti agmud modelo. Modelo nga talaga iti, saan lang ati saon, o di iti aramid. Tara, on the job training na mabalbalin ka dagiti, mabalin nga, ma-on the job nga, bayat iti panangararamid, iti aktual nga trabaho, matitrain nga mga aramid, nga na nga, ado ti ma-build up. Ada dagiti kunakon nga churches nga planted, members are being increased because of this vision nga may tungtungpal in the power of the Holy Spirit. Hanlang ati sarita no dikat naisubo ti biag, naipahimo ti biag nga usarana. Maredayo ti Apo kat daytoy ti prayer tayo. Daytoy ti prayer tayo. Dios nga man nakabalin amin, maredayo ka. May sa Apo, may sa, tunggal may sa kada kami dito'y iti pasat dagiti binilin mo nga rinagsak mo Apo, tinangiba nagsakbay ka nga nagsubli iti ayan mo iti ti talangit Apo. Ket inpaimam kada kami nga whatever I had been doing, you who believe in me will do. And you had been teaching, and those who had learned what you had been teaching, you had preached for their conversion because they understood. And
you have laid your hands in patay mo ti imam, kada iti masakit kat napaimbagda, kanda dumapay apo nga napnuan iti dakas nga espiritu nga nang ubur king ka, kat pinaksyat mo ida, kat Lord, kan amin nga detalye na dagitoy, inbilin mo kada kami apo nga, dagiti naramid ko kat aramidon yumat. Salamat apo Diyos, tanay pasat kami ti pagariyam. Salamat apo, ta tunggal anak mo, O Lord God. Marikna, kan maaman mi, kan padasan mi tiragsak ti sumurot king ka. Nga kasasayaatan kan awan na dumapay apo Diyos. Tanawayaan kami manipod iti burden ti basol kan ti epekto na apo Diyos kat napaimbag mo, O Lord God. So nga dawat ko apo, dahito nga panangamumi, panangawat mi, panakapno mi, ti panakabalin mo, ti Espiritu Santo, panangi dawdawat, kada iti kakabsat mi, iti wagas nga agdayaw. King ti Espiritu kan kinapodno, iti agministry, panagministry apo, ti grupo ti namati kan panakai pakawat, ti panakaisalakan mo apo, kada isan pa nga isalakan, kan apo, idawdawat mi apo Diyos nga, kasda kami nga naipasot ti trainers, instructors, professors, Bible teachers, apo Diyos. Kat amin ko maapo kada ito nga ayan iti panagmumum. Saan lang agapo ta iso ti pagtrabahuan kan pagtagdan ti pagbiyagan no di pa'y katiragsak apo nga may banag ta inararamin mo dagito ida. Apo babon ti panakabalin mo. We continue, Lord, to enjoy and to do with your power. Dagito ida nga tinrabahom. Manaydayaw ka. We glorify you in Jesus' name. Amen. Tuloy ito yung ikararagan ti bagbagi tayo. Let's pray for the suggested prayers nga naibalikas tata. Nang nangruna the power from on high, nga isuti dawaton tayo tatang rabii. Diyos mi nga managparabor kon managayat, tagyaman kami apo, iti daytoy nga gundaway nga nakitungtong ka apo, iti dagiti basic apo nga fondasyon, iti nang ayabam ti tumunggal maysa, no ape nga namati kami. Salamat apo, ta umununa ngay kat inamamum ti kinasasinom ti tumunggal maysa. Idawat mi mat apo, iti daytoy nga akom mi nga intalok mo ti tumunggal maysa, tapno maibanag mi iti nang ayabam, babaan iti naduma-duma nga sagot apo. Kat makita mi nga may sa ti direksyon, tem araramidon mi, nga mang ibanag nga garamid kadagiti disipulum, kadagiti sumurot king ka. Tulungan da kami nga agtalok pay king ka nga unag kan nananay apo. Idawat mi iti the power from on high nga ipaay mo kadi apo. Ti tumunggal may isang agtartarigagay. Tumunggal may sa apo nga inawagam tinaduma-duma nga impluensya. Kat idawat mi nga si Kaapo Dios iti mang punno kada kami mang refill iti power from on high, Lord God, nga isu nga ibanbanag mo baban ti panagtrabaho ti Espiritu Santo iti panagbiag ti tumunggal maysa. Dawat mi nga makita mi dagiti da nga impluwensya iti uneg ti pamilya, impluwensya kadagiti pagtrabahuan, impluwensya kadagiti babarkada, impluwensya apo kadagiti aglawlaw nga tattao nga isu nga nang ipanam kada kami ken pangi turturungam apo iti tumunggal maysa. Dawat mi tagtultuloy apo nga panagtangad mi, panagdawat mi apo Dios iti daytoy nga panangsagid mo, panang-empower mo iti tumunggal maysa. Babuan ti Espiritu Santo, tapno ti gagar mi apo Dios iti panagbiag mi as we spend our day kat makikita mi apo nga maibanbanag mi iti nang awagam kada kami. Ati akom mi apo iti daytoy nga making Christ-like disciples in this world apo. Bringing people in the journey of grace. Katulungan na kami apo iti daytoy nga nang awagam. Kat iti naldaw-aldaw nga panagbiag mi, iti panagtimok, panagpanunot, panaggungunay. Kantem amin apo nga balin nga impluensya mi kat aramatom apo. Dawatak ama iti naisingsingayan nga panangsagid mo kadagiti maupupay. Kadagiti kumapkapoy apo. Kat dawatan mi amo itatangarabii. Mangrugi kada kami iti daytoy nga panang punnum apo, panang encourage mo, panang inganyum ama iti panagtuloy iti panagpamati, tapno apo iti akom mi iti daytoy nga bagim in your church kat maibanag mi apo.
Katulungan da kami garud Ama iti daytoy nga tarigagay iti tumunggal maysa. Tapno mabaliwan iti framework Apo nga haan lang iti bagbagim iti panpanunutan mi. No di ket panpanunutan mi Apo iti panakaisalakan dagiti tattao nga haan pe nga nakinamamugin ka. Panakapabilag dagiti mununa nga namati. Kan Apo iti panagaramid kadagiti Christ-like disciples nga isu Apo nga sumurot king ka. Ala Ama isu ti tarigagay mi para iti bagbagi mi. Kat no sino man Apo iti scope, iti radius, iti influensya, iti tumunggal maysa. Kat tulungan da kami Apo nga agbabad ti bagbagim iti panagkararag. Panagdawat Apo iti daytangan na isingsingayan nga panagbisitam ti biag ti tumunggal maysa. As we surrender everything to you, Lord God. As we consecrate our life to you. Idawat ko kadagitag tartarigagay Apo iti daytoy nga panakapunno tapno iti panagbiagda dati makita da nga bunga na Apo iti panagpamati da. Bunga dagiti imulmula da Apo nga nasaya at nga aramid. Bunga Apo dagiti nga panag-isursuro da. Bunga Apo iti panag-evangelize da. Bunga Apo iti amin nga aramidan da nga na espirituan nga mangpadpadayaw kin ka. Bendisyonam garod ti biag ti tumunggal maysa kada kami ditoy Apo. Kat nanyaman iti kalidad ngayon paay mo ipakitam pay Ama dagiti da nga pagkurangan mi punwan da kami Apo Dios. Tapno makita mi dagiti da nga areas nga isu nga pangararamatam ti tumunggal maysa kada kami. Salamat Apo iti daytoy nga panakitungtong mo tatang arabii para iti bagbagi mi dagiti ti kararag mi kat idawat mi agtultuloy nga sustinaron na kami in the journey of grace. No nyaman Apo ti estado mi tatta. No daman dagiti pangyamamwan mi iti prevenient grace mo Apo. Uno ti saving grace mo Ama. Uno ti sanctifying grace mo Lord kat isu ti dawat mi nga iturong da kami kadagiti nga tattao. Kan dagiti madama Apo nga intalok mo nga tattao nga impluwensya mi tatta. Bendisyonam Apo ti tumunggal maysa kada kami. Ngagkasapulan ti panakainggan nyo. Tapno nawadwadwad iti kastami Apo Dios. Nga mangyamam mo iti dayto nga parabor mo. Agbalin nga instrumentom Apo iti dayto nga parabor mo iti biag iti dadduma. Dayto garod iti dawat ken kararag mi tatta. Para iti biag mi ken iti bagbagi mi itinagan mo Jesus. Amen. Tuloy tayo nga ikararagan dagiti kapamilya tayo. Ibalikas tayo iti nagnaganda. Kararag mi Apo, kanitag ay mi, dagito'y da nga dawat kan kararag mi para kadagiti kapamilya mi Apo. Kararag mi, dagiti asawa, nga kadwa mi Apo nga namati. Nga dapay lang iti pagkapuyan da, kat empower mo da dati spiritum, tapno makita da dagito'y da nga kumamangan dakin ka. Kat dagiti saan pa nga namati nga asawa, uno dagiti pinmanaw ti pamati da, uno gala-ala ti pamati da Apo. Dawatan mi ti naisingsingayan nga panangsagid mo kadakwada. Itatang arabi Apo. Kastamot iti panagbiag dati sa marasarunong aldaw. Kat daytoy Apo nga conviction ipahay mo kadakwada iti panagtangad dakin ka. Akas idadaulo da iti relasyon da kan kastamot ti pamilya da Apo Dios. Ikamang mi dagiti ubing saan pay nga namati. Dagiti kaanak nga hanpay nga namati. Kakabsat nga saan pay nga namati. Tapno Apo dati gundaway da nga mga gan iti daytoy nga ayat mo kadakwada. Kat uray dati Apo nga panakaisalakan nga masapul nga mga ganda. Ikararag mi Apo nga isagsaganam ti sitwasyon da. Dagiti lang Apo nga gundaway nga sikay mismo ti makitungtungtong kadakwada. Dawatan mi Apo iti daytoy nga panagtrabaho ti Espiritu Santom ti panangkonbiktar mo kadakwada. Kat tumangad dakin ka, mamamuda ka Apo, o rin anyaman ti tawanda, anyaman ti estado da itata Apo Dios. Nang nangruna dagiti ubing, nga dumadakkel Apo iti dayto nga tiyempo, idawat mi tagtultuloy nga nawadwad nga parabor mo nga ipakpakitam ka nakwada. Iti ayat mo Apo kan iti asim, nga isu nga ipapaay mo iti tumunggal maysa. Maawatan da as they grow, maawatan da at the age nga maawatan da matlang Apo. Tulungam ti tumunggal pamilya represented tonight, even kadagiti kakadwami iti dayto nga gimong, kan kastamot ti naduma-duma nga kakadwami nga namati, iti relationship, iti Trinity, iso kumaapo Dios, iti ipaay mo nga framework, iti unag ti pamilya. Kat ti ayat mo, kat agluplupyas, iti daytoy Apo nga parabor mo nga ikat marik nati tumunggal maysa. Idawat mi agtultuloy iti daytoy nga panagpasnak ti tumunggal maysa nga kapamilya mi nga sumurot king ka and they will also become Christ-like disciples of yours.
Kat we just pray for your power, Apo, nga ipaay mo, kadagitoy nga pampamilya, Apo. Iti daytoy nga ayat mo. And Lord, the baptism of love that comes from you, isu Apo, iti ipaay mo, kadagitoy da nga pampamilyami. Salamat, Ama, kat isu ti tarigagay mi nga iti daytoy nga spiritual DNA of faith kat isumat lang ti maipasa kadagiti nga kapamilya. Iti testimonyo, Apo, nga nagpasnakkin ka nagpaspasnakkin ka ingana iti panungpalan, Apo, kan iti daytoy nga panagbiag iti rabaw ti daga. Kararag mi nga isu ti testimonyo dagiti pampamilyami ay naman ti ayanda, Apo. Kat ti kararag mi i-preserve mo ang tultuloy through your sustaining grace and sanctifying grace. Iti dagiti nga testimonyo mi, Apo, in this community, in this world, Ama. Kat bindisunam aramatam nga testimonyo. Kadagiti saan pa nga namati kat mamati dakin ka. Kadagitoy da nga makitkita da nga aramidam ti pampamilyami. Salamat, Apo. Isu ti tarigagay ken kararag mi itinagan mo, Jesus. Amen. Let us intercede nga agtuloy kadagiti communities muna iti church iti gimo nga naipartian tayo. Let's pray for the Church of the Nazarene. Ama, agtultuloy nga ikamang mi iti daytoy nga naipartian mi nga spiritual nga pamilya through the Church of the Nazarene. Salamat, Apo, iti imununa nga nang ipakitaam iti sirmata kan iti vision iti mission na iti daytoy nga gimo nga naipartian mi. Bendisunam dagiti madama, Apo, nga Board of General Superintendents, the General Board, kadagiti Regional Directors, kadagiti Field Strategy Coordinators, ti amin nga District Superintendents, iti amin nga ordained elders, kan deacons, kan ti amin nga District Licensed, kan kastamat, Apo, kadagiti Local Licensed Ministers, the elders of the local church, iti through the Church Board, tinaduma-duma, Apo, nga auxiliary, ti NMI, DNMI, ti SDMI, kan kastamat, ti NYI. Ikamang mi, tinaduma-duma, Apo, nga ministry nga intalok mo, as we bring the message of scriptural holiness, kadagitoy da, Apo, nga kasapulan iti mensahe. Lord, inarabid mo idi ununa kan itata, iti panang baptize mo, iti spirit mo, Apo, kadagiti tumunggal may isang umawag kin ka. Kat tumunggal Nazarene, Apo, ikararag mi nga isu daytoy taramidam kadi, Apo, iti panagbiag ti tumunggal may isa. That we will have an encounter with you, Father God, iti daytoy nga panang i-consecrate mo, kat iti role mo iti community, Apo, iti ili nga nang imulaam kada kami as Nazarenes, kat maibanag mi to show, Lord God, this Christ-likeness, to preach Christ-likeness, and even to bring people to Christ-likeness, Apo. Tulungan da kami, Apo, iti daytoy nga nakayaban mi di tumunggal Nazarene around the globe, Apo, in the 167 countries nga da iti dagitoy nga nangawagam nga Nazarenes, Lord God. Kada kami, Apo, itatta ditoy isu ti dawat ken kararag mi. Iti daytoy nga panagtrabaho manen, Apo, the baptism of fire that comes from you, Lord Jesus. Ket isaghanam ken ipaay mo kadagiti agtartarigagay itatta, Apo. Even in this generation, we pray for our leaders, even in the young generation to come and the current generation, Apo, of this millennium. Isu ti dawat mi, Apo, nga awan imposiblikin ka. Kat ipaay mo kadiday nga tarigagay. Even iti daytoy, Apo, nga denominasyon nga nang imulaam kada kami. Tulungan da kami, Apo, iti daytoy nga panakipartisipar mi in the bigger body. But even, Lord God, in our unity and the message of peace that we bring to the body of Christ, Ama. Kat isumot lang ti pangaramatam kada kami in the communities that you have brought us, Lord God. And you have already brought us. Iti dagiti da nga 8 pillars of the society, iti daytoy nga community ngayon mitatad iti Pilipinas. Bendisunam garod, Ama, iti daytoy nga impluwensya, iti dagiti kakadwami nga namati. Mangrugi kada kami, Apo, itata. Kan kastamat kadagiti lang kakadwami nga namati through the Church of the Nazarene. Kat bendisunam, Apo, dagitoy nga tartarigagay. Daytoy garod ti dawat kan kararagmi, akasararamidam iti daytoy as we function as a global church, Apo. One of the global churches nga inawagam, Ama, iti daytoy, Apo, nga lugar. Kat bendisunam garod, Ama, iti daytoy nga tarigagay ken kararagmi. Kat agbalin kami nga party iti daytoy nga movement as you have done, Lord God, in this holiness movement in 1916 and 1909 and even in the 1890s, Apo. Kat makimay-maysa kami, Apo, iti daytoy nga tarigagay in the move of the Holy Spirit even through our denomination. This is what we desire and pray, Apo, in your precious mighty name, Lord Jesus. Amen. Let us intercede for our government. Nanyaman nga aspeto ti gobyerno iti adji puso itata nga ikararagan ay suman iti kararag ti itatang Rabbi.
Oh Jesus, ituloy mi apo nga ikamang iti political leaders mi, even iti nga presidente mi apo, iti panangidadaulo na kadag iti issues on the wars, issues on the legislation, issues with the drugs, issues with the DILG, uno nyaman pa apo nga issues nga sangsangon ti presidente mi tatta ikamang mi nga ipaay mo ti wisdom kinkwana in his executive decision making, in his political will apo nga dagiti da nga legislation, the Senate ama, in the Congress ikamang mi dagiti da the House of Representatives, amamin apo nga sangguniang panalawigan kan apo sangguni ang bayan, ti amamin apo nga mayor kan kastamot ti governor, ikamang mi apo iti biagda iti ilimi nga Pilipinas, Lord Jesus. Iti sirmata nga inpaay mo as the pearl of the Orient, iti dati nga Pilipinas, katikamang mi apo nga ibanag mo na ito, ibabawan ti leadership, dagiti da apo nga nadutukan, even in the judiciary apo, in the Supreme Court, dagiti justices mi apo, ikamang mi na ida, nga dagiti da nga itestimonyo nga aramidon da in their decision making, in their implementation of this law, Lord God. Ikararag mi even dagiti uniform personnel apo itata, iti agtultuloy nga protection mo, provision mo, and guidance mo kanakwada apo. Tem amin apo in the Navy, in the Air Force, and even in the grounds apo iti military. Ikamang mi apo kadagiti da nga naduma-duma apo nga uniform personnel nga aramatom da ida apo, binisunam da ida apo, iti dayto nga sirmata iti pagsayatan ti ilimi. Katikamang mimot lang apo, iti dayto nga gobyerno, kadagito da nga departamento apo, especially iti BIR, iti customs, iti DPWH, kadagiti concerns mi apo, kadagito da nga dati challenges ng offices, whether line agencies, or no, dagito da apo nga ayante kabinete nga members apo, ikararag mi nga sika apo Dios, ti agtrabaho nga nasingsingayan, kat maibanag iti nang awagam iti Pilipinas, katikamang mi agtultuloy apo, iti daytoy nga smooth nga pamayan iti panagdalyasat mi as a country, iti daytoy nga pandemya as we heal and move as one. Tulungam apo tinaduma do mga tribo, iti dayti apo nga more than 7,000 apo nga people groups, in even languages ama iti enmi in these islands apo, in this archipelago, dawatan mi ama iti panakai banag iti righteous leadership, even iti political scenario, kat iso apo ti dawat ken kararagmi nga maibanag dagitoy da nga let your righteousness reign apo. Even kadagitoy da apo nga problema da iti terrorism itata, ikamang may iti naisingsingayan nga panang konbiktar mo kadagitoy nga tattao nga even though they have these idealisms and we have been brainwashed, awan ti imposible apo iti panagtrabaho ti Espiritu Santom kanakwada. Even kadagitoy da apo nga grupo nga ti Pilipinas, ikararagmi dagiti dati left, even the ISIS groups kada ditoy kano nyaman pay apo nga grupo nga dati na isabsabali apo nga agenda da. Ikamang mi nga sikapo Dios timang tingnay kanakwada. Kan ure apo kadagiti dati gobyerno nga sabsabali ti panapamunot na tenggelam kani apo Dios. Kat ibanag mo iti justice para iti umili iti Pilipinas. Akas binangay mo iti Pilipinas nga dati planom nga napintas. Plans to prosper us, not to harm us. Plans to give us hope in the future. Akas inkarim kadagiti spiritual Israelites, itatamot lang. Kan kadagiti biological Israelites, iti panpanawanda. Isuti kararag kan dawat mi, as we are part of this nga namati apo, makimay-maysa kami kadagiti kakadwami nga namati, tinaduma-dum mga grupo nga may kararag kadagiti da, especially iti sangay iti gobyerno. Dati garod iti dawat kan kararag mi, itinagan mo Jesus. Amen. Sika apo Dios nga namarswa iti langit ken daga, agyaman kami apo iti naisingsingayan nga panakitungtong mo iti tumunggal maysa. Apo sika ti Dios nga managayat manangaasi managparabor. Ket sikamot lang apo tinakin-am mo iti amin nga mapaspasamak iti dabaw ti daga and even beyond. Ket adtoy nga umasidag kami ken katatang rabii. Ikamang mi ti bagbagi mi kinka ti pampamilya mi ti trabaho mi ti amin nga aspeto ti panagbiag mi ken kastamot ti community ngayan mi ken iti ilim nga Pilipinas ken iti intiro nga lubong. Agyaman kami apo Dios ta sika iti Dios nga mangyamam mo ti kinasasinom ti tumunggal maysa. Dawatan mi garod nagtultuloy nga sustinaran na kami manan iti deti nga barong alawas nga sangsangon mi
kat punwan na kami ti Espiritu Santo, tapno Apo makita mi, lukatam ti matmatami, not only our spiritual eyes, but even iti daytoy nga wisdom nga ipayo mo kada kami. Nga ti amin nga aspeto ti panagbiag mi, mapadpadayawan mi sika, kan kastamot Apo, parti kami iti daytoy nga panagaramid kadag iti sumursurot king ka. Bendisyonam Apo iti pampamilya mi, bendisyonam ti tumunggal maysa, agyaman kami Apo Dios kadag iti nga gundaway nga panagkararag kan panagkamangkin ka. Mamati kami nga dinangag mo dagiti nga dawat kan kararag mi. Kat tulungan da kami Apo nga maaksepta kadagiti sungbat dagiti nga dawat kan kararag mi. Kat mamati kami Apo Dios. Kasi tultuloy mi nga mang balaet agtultuloy kami Apo nga agserbiking ka kan nagpamatiking ka. Ibanag mo Apo iti napintas nga planom ti tumunggal maysa. Katuloy mo garod nga bendisyonan. Kada uri kadagiti nga kadwami nga wan ditoy, kadagiti nga kadwami ti daytoy nga pamilya, iti daytoy nga gimong. Bendisyonam da ida ano ay naman tayanda kat ipariknam iti nabara Apong ayat mo kadakwada. Tatangarabi kan tagtultuloy pa yung Apong aldaw iti daytoy nga lawas. Salamat Ama na iti garod ti pagyamanan mi iti daytoy nga gundaway nga panagdawat, panagkararag, panagdayaw Apo panagdengeg ti panakitungtong mo. Itinagan mo Jesus nga manabot kan manang isalakan mi. Amen. And may the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen.